jati kalintang arsa makadi Ida Sang Hyang Agung. Puja. Rikala mirengang pangastungkara upakara. Kaworan soka manasa. Kala raris kadukan ban rasa sané kasungsut sami. Duaning kaliwat tresnanyané punika ring sang sané kantun nyeneng. Mangke sang Raris mangkin mamargi punika Ida Sang Raga Atma. Maring sang Inggih punika menuju pamrajan. Sang Hyang Widi Purusa. Mangastawa punika ring Ida Betara Tiga Sakti. Manduluran punika aturnyané nyujur manis waluya kadi mutus kayu. Inggih pangupatin titiangé ring Paduka Betara. Wantah langit titiangé Ratu, tan wénten malih sané tiosan. Ulun mamuir mangké rijeng. Titiang pamit punika né mangkin ring upadane Ratu. Kurang malih titiang jaga tangkil, prasida punika mamargi. Belakangnya Jagatnata. makadi pelintang arsa, makadi idup Sang Hyang. Rikala mirengang pangastungkara upakara. Kaworan soka manasa. Kala raris kadukan ban rasa sané kasungsutan. Galah kasih risangkari. Duaning kaliwat tresnanyané punika ring sang sané kantun nyeneng. Lumampah mangké Sang Waratma. Inggih ngraris mangkin mamargi punika Ida Sang Maraga Atma. Jumujug maring sanggar mangkin. Inggih punika menuju pamrajan. Mangastawa punika ring Ida Betara Tirta Sakti. Maduluran punika aturnyané nyujur manis waluya kadi. Inggih pangupakin titiangé ring Paduka Betara. Wantah langit titiangé Ratu, tan wénten malih sané tiosan. Ulun mamuir mangké rijang tepkara. Titiang mapamit punika né mangkin ring upadané Ratu. Ring lemulun makulunan. Kurang malih titiang jaga tangkil, prasida punika mamargi. Uyati eling pangarsa kadi ducang. Rikala mirengang pangastungkara upakara. Kaworan soka manasa. Kala raris kadukan ban rasa sané kasungsutan. Kasih Sangkari. Duaning kaliwat nanyane punika ingkang sane kantun. Ngraris mangkin mamargi punika Ida Sang Maraga Atma. Mujur maring sanggar mangké. Inggih punika menuju pamrajané punika sané mangké. Mamur siteng Sang Hyang Tri Purusa. Mangastawa punika ring Ida Betara Tiga Sakti. Ling niya kalindi angetos hredaya. Maduluran punika aturnyané nyujur manis waluya kadi ngetus kayu. Pangastu tingku riduli jang Betara. Inggih pangupakin titiangé ring Paduka Betara. Akasangku kita amolih. Wantah langit titiangé Ratu, tan wénten malih sané tiosan. Ulun mamuit mangké rijang Betara. Titiang mapamit punika né mangkin ring upadané Ratu. Terima jasa. Kurang malih titiang jaga tansah prasida punika mamarekan. Garjita sang wara. Ati keling pangarsa makadi Ida Sang Hyang Ri kala mirengang pangastungkara upakara. Kaworan soka manasa. Raris katukan panrasa sané kasungsutan. Kasih. Duaning kaliwat tresnanyané punika wisan sané kantun. Lumampah mangké Sang Waratma. Inggih ngraris mangkin mamargi punika Ida Sang Maraga Atma. Jumujug maring sanggar mangké. Inggih punika menuju pamrajané punika sané mangkin. Mamurda siteng Sang Hyang Tri Purusa. Mangastawa punika ring Ida Betara Tiga Sakti. Seka angklung merdu komalo. Angetos redaya. Maduluran punika aturnyané nyujur manis waluya kadi ngetus kayu. Ngastu ingku riduli jeng Betara. Inggih pangupakin titiangé ring Paduka Betara. Akasangku kita amuli. Wantah langit titiangé Ratu, tan wénten malih sané tiosan. Ulun mamuit mangké rijeng Betara. Titiang mapamit punika né mangkin ring upadané Ratu. Ring lemulun makulunan muah. Ungkuran malih titiang jaga tangkil, prasida punika mamarekan.